Базарадон бынӕтты ӕмӕ куыстуӕтты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта сӕрмагонд къорд. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы Уӕрӕсейы гвардийы дзуапдӕттӕг министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой завод «Радуга», типография «Осетия», «Полиграф-сервис» ӕмӕ егъау базарадон центртӕ. Маскӕтӕ дарын дезинфекци ӕмӕ тӕвдбарыны фӕтк. Специалисттӕ ма се ргом цӕмӕ аздӕхтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Завод «Радуга»-йы ныртӕккӕ кусынц 200 адӕймаджы, куыстуаты цӕттӕ кӕнынц ӕфсӕддон ифтонггӕрзтӕ. Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм кӕсынц бӕстонӕй. Сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыстой коронавирусы низ фыццаг хатт куы стынг ис, уӕддӕр. Ӕххӕст кӕнынц маскӕтӕ дарын, дезинфекци ӕмӕ тӕвдбарыны фӕтк. Цӕмӕй адӕм къаддӕр ӕмбӕлой кӕрӕдзимӕ, уый тыххӕй сӕ фӕскуыст ластой куыстуаты хӕдтулгӕйыл. Заводы кусджыты фылдӕр хай ацыд вакцинаци дӕр. При входе у нас без масок не пропускают руки, температура, средства. Это у нас с самой первой волны. Уже мы к этому настолько привыкли, что все на автомате идет. И в цехах масочный режим. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы мониторингы хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты, цы уагхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон куыстуат хӕстӕг рӕстӕг аиуварс кӕндзысты. Разыйӕ баззадысты горӕты егъау дуканитӕй иуӕй дӕр, ӕрбахизӕны ӕдзухдӕр маскӕтӕ, сӕ цуры дезинфекцигӕнӕнтӕ, ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Каждое утро Алы райсом дӕр бацӕттӕ кӕнӕм маскӕтимӕ къоппытӕ. Маскӕтӕ скӕнынц ӕрбахизӕны, ис нӕм антисептиктӕ дӕр. Санитарон уагӕвӕрд адӕмӕй цы домы, уый ӕмбарынц, дуканийы дарынц маскӕтӕ. В такое время живем, что без этого нет. Ну, никак. Надо, значит надо. Одеваем маски и все это ходим, никаких проблем. Легкий дискомфорт, но ничего страшного. Мониторингы иннӕ бынат типографи Осетия Полиграф-сервис. Кусынц дзы фӕндзай адӕймаджы, фӕлӕ ныртӕккӕ цехты вӕййынц ӕрмӕстдӕр дыууӕйӕ. Кусджытӕ барвӕндонӕй ацыдысты вакцинаци дӕр. Так как у нас производственные помещения позволяют соблюдать социальную дистанцию, как бы мы особо не сокращали сотрудников именно по противоэпидемическим мероприятиям, но везде разграничение идет производственных помещений, то есть люди стараются не контактировать, происходят замеры температуры и ведется специализированный там журнал. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы мидхъуыддӕгты министрад, Уӕрӕсейы гвардийы экономикӕйы министрад ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ иумӕйагӕй рейдтӕ фӕнд кӕнынц аразын ӕрвылбон дӕр. Бӕрӕггонд цӕудзысты куыстуӕтты, базарадон бынӕтты ӕмӕ хӕрӕндӕтты санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Первоначальный этап у нас получается, мы даем акт о результате мониторинга, в котором прописаны все пункты соблюдения требований, то есть мы отмечаем, что у них имеется, чего не имеется, что не нарушает, что не соблюдает. Повторная проверка, получается, мы перепроверяем этот акт. Если в случае того, чтобы они не исправляются, все-таки не соблюдать, не хотят соблюдать, действуем административным правонарушением. То есть, в случае чего мы их выписываем протокол и направляем в суд. Рейдтӕ расиддзысты, цалынмӕ республикӕйы низ парахат кӕна, уӕдмӕ, уыимӕ ма алы куыстуат дӕр бӕрӕг кӕндзысты цалдӕр хатты. Гугкаты Иринӕ, Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.